အားလုံးပဲ မင်္ဂလာပါ။ Kachin language ကနေ ပြန်လည်ကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်ရှင်။ ဒီနေ့ အစိုင်းနဲ့အတူ ကနဲ့ဂရဲ့ အသုံးပြုပုံ အပိုင်း 5 လေးကို ပြန်လည်လေ့လာသွားကြရအောင်။ Yawng ngwipyaw nhtoi rai u ga, dai ni asai hte rau, ka hte ga a shai hkat ai lam, jai lang ai lam, daw manga hpe bai hkaja mat ga, ngu tsun mayu ai, ga saw mayu ai. Grau na ndai ka hte ga gaw, grau shut chye ai i, anhte ni lang yang gara wa rai kun nga na grau shut chye ai ga si lahkawng rai nga. Dai rai majaw, asai mung hkaja byin taw ga rai nga i, dai rai yang gaw, asai hkaja la ai hte maren, chye da ai machye machyang hpe e, manang ni hpe garan kachyan ai lam sha re ai, ngu grai chye na gaw n re ai. Rai yang e, daw manga kaw na hpa baw hpe hkaja mayu i nga yang, ga hpe jai lang ai kaw na, ga hpe jai lang ai shaloi i, ga hpe gaw ndai lamu ga kaw nga ai, ga hte seng ai i, ndai ga hte seng ai hte, dai kaw nga ai hkrung mahkrung ni hpe i, mying shamying ai hkan e ga hte lang ai re ai. Bai na she ga hpan i, anhte shaga ai ga hpan ni, ga hpan ni kaw lang ai, ya ngu ga shadawn hku na yu ga, yang, kaning re, kasi hku yu ga nga jang, kagyin, kagyin nga ni gaw, hpa baw rai, ga kaw nga nga ai rai majaw, anhte gaw kagyin nga ga hte lang ai i, kagyin, kadawn, gumra, kajin chyai, kajin chyai ngu jang, kakrit kadawn, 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 kakrit kadawn, kabye ai zawn rai ni, kanawn ai zawn rai ni, kagat, kagat, nga na he, ginhkrang, ginhkrang nga zawn rai ni, kayin kayaw, kayin kayaw, dai zawn rai ni hpe anhte ni gaw, ga hte jai lang ai i. Bai na de anhte ni nga yang, ga hpan nga yang gaw, anhte ni gaw, ga hpaw ga pat zawn rai ni gaw, ga hpaw ga pat zawn rai ni, ga li ga law, ndai ga li ga law rai ni i, ga tsun ga htau, ga lup ni, ga makoi, ndai zawn rai ni gaw, ga hte sha jai lang ai hku re ai i. Bai na she, ga ginjat nga, apawng i, ya anhte tsun ga nga yang ga ginjat ni, ga shaw, anok i, shayawm ai, ndai zawn rai ni, ga htum, full stop, ga san, question mark i, ndai zawn rai ni hkan e, ga hte jai lang ai hku re ai. Ga hte jai lang ai ga si nkau hpe bai matut na tsun dan mayu ai, galang i, tingnyet, galang zawn re ai, gale galau, gali galai, garet, garet hkawm ai, gasat gala, i, galip, garai lama ma galip ai, galun, i, nhki hte galun ai zawn rai ni, galep, garai galep.